Pini Paipai niphai 7 arni Diphu Lumding kacheleng atovar kilometer 12 along Sikari Bey arong along Sikari Bey Village Development Committee mate SVDC lapen rong arat atum pherangke amei ingnisi Sikari Bey arong along SVDC asong aphan thangnat karju lapen kepachini ave le pute longle jor longle lapen patta tame selam longle pusi pherangke amei kangni pon ahut lamthe paklang ponlo. Pherangke amei along Sikari Bey Village Development Committee mate SVDC amei pu Samson Sing Bey pen lamthe kepachini ke kedamtang apor pen Sikari Bey arong along angtan pen kevang a-Karbi atum rong arat aphan thangnat kepachini ave pen rong along longle nangkenam lapen longle apatta kacheselam lapuson penang an dolo. Lasi kevangjilang arni pen ke SVDC asong aphan thangnat kepachini mek ave lapen kachingki ave le pute angtan pen kevang a-Karbi atum tame longle nam longle pusi pachini. Sikari Bey arong keparlo Block 1 pen Block 4 an kadokave chiri 11,000 an do. Sitame non apor rong arat atum thangnat kachini kave pen angtan pen kevang atum longle nangkacherai-et ajok rong arat atum sai kachotekeji adim anta kadure asonsi nangdolo. Lasi methang arong alongle kacherai kom thekji aphan pura Sikari Bey Village Development Committee pu asong amahang pathek ponlo. Laso asong pen japonsi Diphu ARO asahem along anta paledamsi SVDC asong aphan kapachini ave le pute patta tame selam pilongle pusi pinpur alo along sungponlo. Laso alamthe pen jongponsi Karbi Anglong DC Nirola Phangchopi arideng tame pinpur alo pi pajirdamlo puta pachini ponthu. Pherangke amei along Sikari Bey arong asar Dhonsing Bey, rong amekar Borsing Bey, SVDC kongchunbang Dorsing Timung, lapen rong arat atum chetongdun. Ladak Sikari Bey arong along Lumding Road kilometer 12 along nelitum kopi athepi pensi nanglitum la media aphan nelitum kachopha nangkok ma? Labangso alam tame nanglitum aphan than pachini ponpo. Sitame kechengsi abangke nelitum nangkachopha pon ateng pen nanglitum pherangke abitung atum nelitum nangkachopha ateng pen nanglitum apor nangkachipi pon thek apot nelitum ahin pen nanglitum aphan kurvangthu pajir ponlo. Lasi athepi abang lalo nanglitum aphan nangkepha pon nangkok alam abang lapusonlo. Chethan dam pulo tangte ladak ke isi aphurkimo asonsi nangmanji nelitum la Sikari Bey arong along abangke. Ningkan ko-an pudam pulo tangte council ta longle lang bon nelitum labangso arong kedo. Pu aphi sa kachingthur angthek ta lapuson theklongle ta dolo. Lasi halabangso ahut nelitum dak neliphu pupe, neliphi pupe la neliphu aphu atum, nelitum ke iphu sar thu anpo angdeng son lo yo. Halatum ave pen nelitum ladak longle phelang adui ahoi abangke nelitum pu Dimasa lapen pu Karbi a-record ateng pulo tangte Block 1 to Block 4 an do ladak. Block 1 to Block 4 along abangke nelitum pu kachini dam ateng pulo tangte ladak 11,000 bighas alongle do. Sitame pini arni abang nelitum halabangso 11,000 bighas alongle non kodak tong kedo ne nelitum theklongledetlo. Kopi pusi theklongledet ma pulo tangte non nelitum pini penap puchot kalilo, penang an aningkan pen alam abangke lapusonlo je nelitum hen phurui kacho-eji aphan thengpi rong chupidam pen nang adim avedet asonsi theklonglo lapen hen kacho-e dam, phurui cho-e dam, serong jangnai, hen bonghom thengthe kacho-e dam adim avedet asonsi theklonglo. Kopi apotlo avedet, nelitum dak chemanghu dokok. Halaso pen nelitum tarlip mathadamsi non nelitum abangke labangso arong along abangke Sikari Bey Village Development Committee, matangte pachihek pen abangke SVDC pu abang nelitum sengponlo. Halabangso SVDC sengpon pensi nelitum labangso chitarlip chitarlipsi nelitum klemponlo, damponlo, amatsi ang non nelitum atumi nangkoklo ya, atumi nelitum labangso nelitum isi memorandum toklo, nelitum ARO aphan tame pajirdamlo. Haladak tame nelitum lapusonsi application mate memorandum along lasonsi jongponlo je Lumding Road 12 kilo Sikari Bey arong along abang nang ARO pen jirpo chemesen, nang mondol pen nangdon nang-ik nangpunu pu aling abangke nangning hangle pen patta enlongle lapen patta issue dunlongle. Ladak nelitum Sikari Bey Village Development Committee nelitum pen nanglitum forwarding ave pulo tangte patta issue longle pu abang nelitum dak kacheparai pon dolo. Halaso kacheparai alamthe nelitum hadak ARO along ta submit damlo. Lapen alangli mesen pen aning aklong klarsap mesen nelitum aphan receive dunlo. Lapen thu nelitum ako law and order pu asonlo tema aron atang ta nelitum akenangsot pusi nelitum DC athengno tame pale damlo, labangso alo nelitum ponsi. Hadak ta nelitum songsi chiningri damlo je longle phelang ke pulotangte isi aron thama alam vangji titi. Lasi halabangso aron thama jongsi akenangsot nanglerok pulotangte nanglitum law and order ahin pen sitame nelitum aphan jakong horang matangte nangcherap chitudun nangji pu abang nelitum sungponsi alangli DC aphan sitame nelitum lo ipak pale damlo. Halaso alo along pusitame alangli sitame nelitum SVDC atum aphan abang isi aman nangpisi nelitum aphan labangso alo ta alangli pusitame aning klarsap pensi alangli labangso alo ta nangdengdun pame, nangsidun pamelo. Lasi nelitum pini labangso press meet matangte la media hoi pen kapangdak abang lalo. Karbi Anglong angkang ke Karbi atumsi ke-onglo. Lasi madu amonit noi. Dak Sikari Bey arong along abang ke rong asar aphan chemesen pen rong asar along chingki damlok abang ke patta nangli enlongle. Jongsi labangso netum pen a forwarding mate netum abirta nanglongdunde pin pen jongsi nangli patta ke-issue jongsi nelitum nangkachini pulotangte nangli longle phelang along abang ke nelitum aron ateng pen abang nelitum nangliphan nangchesongji. Athe nelitum pi apotsi laso angdeng klem nangkok ma pulotangte pamo het iphrang neli lamphrang nangningjelo. Alongle si 11,000 bigha chot bonta Hemphu richo ethai ave pu pulotangte kopi apotsi laso nangmandetlo pulotangte komane ke mondol pen jirpo chimepik ajok, komane ke mondol atum pen, ARO atum pen, komane settlement officer atum pen pajirpo ajoksi map hadak pen langsi longle khali dolang pupo hadak pen patta bonaidet. Labangso ajoksi non netum abang ke alongle avedet nangmandetlo. Lasi lapuson akesung, lapuson akechokche along abang kevangjilang abang ke lapuson pavedet nangpo kamatha parsik si nelitum abang la SVDC pachek pen abang sengponlo, Sikari Bey Village Development Committee pu abang nelitum sengpondetlo. Lasi non nelitum dak rong, laso rong along abang ke lapu-an angdenglo. Nelitum longle kachojor lapen longle kenam pu ke lake bang akhei along ta do, ili Arleng atum along ta do. Neli ta chojorji, bang ta chojorji, neli ta namji, bang ta namji. Along kaprek abang nelitum pudamde, la Sikari Bey arong abang neli methang pensi si neli chipuji. Neli sitame akenangsot longle kechojorji, kesung pen longle chojorji pusitame hala mat ma kenamji abang. Nangkeplang abang no, kethek abang no, kere abang no. Longle neli alongsi nangkenamji abang pulote neli along nangnamji aphrang phrang abang dak committee aphan chingki nangji. Je amuk alongle ne kenamdunji. Kejorji abang ta ne amuk aphan longle chojorji pu abang ladak information nangchipipe pulotangte nangli nam longle, jor longle. Lasi laso alamthe nelitum pi apotsi paklang nangkok ma pulotangte akhei lo pen kevang atum abang ke je laso arong along longle kenam aron lapu lapu latum kachesik duk ba latum isi majority alamthe latum kachiperai do pu latum chinine daji. Lasi kepachini pensi alangtum keklem thu chenam pulotangte labang nelitum ta aron pen mo chibisarpo. Lasi halabangso apor ahut abang ke nelitum akenangsot nelitum law and order ta akenangsot dokokji pu ajoine si nelitum DC aphan sitame nelitum pale damlo. Lapen laso alam abang ke nelitum rong along chingvai chot chokche pu ajoine si min longle Hemphu pu nangkoklo, patta kipi ka-issue ji atum sitame halatum ta labangso alam kachini ave pulotangte patta abang issue det tahai. Lasi non abang ke nelitum ningthelo je labangso alo abang nelitum ARO along ta pale damlo, lapen DC along ta pale damlo. Lasi ningthelo ARO atum pusitame non abang ke dak arong nelitum la SVDC committee president secretary pen nelitum pen a forwarding matangte NOC ave pulotangte alanglitum labangso apatta labangso area along abang ke patta issue dundelo pu abangsi nelitum ningthelo. Lapen thu labangso along kopine kechokche along kangsai dokok pulotangte halabangso aron along tame laso nang kangsai dunji matangte aron, law and order pen ahin pen sitame alanglitum sitame nangcherapdunpo pu ningtheponlo. Lasi arsikjit alamthe pini nanglitum aphan kapachini kangtung athepi ke non amat ke la-ansi neli nangpachinipon chot. Nangtum pen amulu aphai ko-an nang? Nelitum non amat ke la 12 kilo Sikari Bey arong along abang ke adon aphai pen le langdam pulotangte nelitum hemplak hemcher abang ke 68 ne 70 lasonsi do. Pen a voters pen langdam pulote 150 voters do. Kadokave. La non nelitum Sikari Bey arong area along abang ke. Lalo. Ningridun ba rat aphan ta ningridun kethandun ke. Itum committee atum ahat pidetlo, nelitum kesar atum ke. Un-elo, nelitum kesar kekri lo. Nangtum vegi mitum le longle phelang cherai kom ma tu hoi. Ma ma long kipi pipe. Ke bang ke nangtum si chinipo tu pusi neli pudunlo. Lasi la rat hoi pu bang committee hoi bang si neli ta chakharong. Halatum nangpek inte padu sita dulu mana pekpe dan neliphan nang sorsari pusi neli don le. Committee aphan alam en-e pute neli ta kesar lo kekri lo. Jakong ave orang dur plu dam jui te un-elo. Klemdunde te un-elo. Oso baba chokha lo neli ta. Ti salam neli chedondun chok de. Ante. Big question la. Ahok nelitum pini labangso pi apotsi paklang nangkok ma pu alam abang lalo. Pamu heta thanlo je nelitum Hemphu richo ethai ave pini pu alam lo hedi. Tar mane nelitum amonit chinine. Hobo pare komane doctor, komane engineer tahai, mane arleng kethe tahai, komat amonit ne seta arleng lo, la-an avelo nelitum chini abang ke. Karbi amonit lo, seta komat a-Karbi ne. Nelitum along chichinine seta ladak laso amonit, amuk amonit dak Bey arong along alongle do pu nelitum chichinine. Sitame chinine ma pute alongle amonit aphansi chinine chot. Alongle abang ke bang amalik dokok saide. Komat amonit ne, sitame nelitum chinilo je latum konane angle pen vangsi ladak abang longle nangkecherai abang dopiklo. Lapen komane atum chiri isi hini lapu kali. Chiri 100, chiri 200, chiri 50 pen akekom ke ave. Lapuson saide si non nelitum thekponlonglo laso area along. 11,000 bighas do, block 1 up to block 4. Total nelitum ene angdaji 11,000 bighas. Lasi la-an alongle non avedet abang ke lake bahera amonit atumsi ladak abang ke nangkecherai pusi nelitum abang ke mathaponlo lapen angthek ta longponlo. Lalo. Tangte nangtum arong arat ta abang ke lapuson longle nangtum methang kachojor longvek pu kali. Ni, lapuson. Nelitum abang ke laso aputhak along abang ke komat tong kejor longlone, komat tong kejorjelone. Hala abang ke nelitum a-committee pen abang ke laso, halaso abang nelitum ta laso a-committee kavedet ajoinesi nelitum ta tarlip nodaklo. Lasi halaso katarlip kachipajoi keji aphan pusi nelitum non committee chechenglo mati di. Penap pen matangte pini pen abang ke halaso angdengsi dengponpo. Te halaso abang ke rong asar tong kejorlone. Komane abangphu tong ne rat longle lep tong jordetne labang nelitum ta chinidetlo, sa longle abang avedetlo. Chalo. Di pulo, lasi neli ta non committee hur pen bang lahai longle phelang alam akam ke nang ingsai bipo, ya ta lahai hai ke aron arjuje pen klem tap klem phu ke suile, masi nelitum ta aphrang nelitumsi pela ajat anta kanghorlo ma Assam survey along ta nelitum chepadukponlo, lapen nelitum non ke umi, ya, bang mama lone bang klem joijoi ponpo longle non phelang ave. Lasi neli ta non committee ahur alongsi chedondunlo nelitum ta. Ning chingsamjin pen non committee chechenglo, lasi neli ta chedondunlo. Laso ateng pensi pechok-iklo neli ta, laso anchot lo neli lam ke chedondunlo committee pen. Okay. Hoilo, nanglitum aphan nangchoningridun, ba rat aphan ta choningridun kethandun ke. Itum committee atum ahat pidetlo, nelitum kesar atum ke. Un-elo nelitum kesar kekhri lo. Nangtum ove kimi atum le longle phelang cherai kom ma do hoi. Ma ma lo kepi kepipe. Ke bang ke nangtumsi chinipo tu pusi neli pudunlo. Lasi la rat hoi pu bang committee hoi aphansi neli ta chakharonglo. Halatum nangpek inte badu seta dodun. Ma nangpekpedet neliphan nangsorsari nu pusi neli ta chedondunlo. Committee aphan alam en-e pute neli ta kesarlo kekhrilo. Jakong ave rang dur plu dam jui te un-elo. Klemdunde te un-elo. Osomar aphan si okharlo neli ta. Si salam neli chedondunlo choklo dei. Ahok nelitum pini labangso pi pusi paklang nangkok ma pu alam abang lalo. Pamuhet ta thanlo je nelitum Hemphurui cho-e thai ave pine pu alam lo hedi. Tar mane nelitum amonit chinine. Hobo pare komane doctor, komane engineer tahai, mane arleng kethe tahai, komat amonit ne seta arleng lo, la-an avelo nelitum chini abang ke. Karbi amonit lo, seta komat a-Karbi ne. Nelitum along chichinine seta ladak laso amonit, amuk amonit dak Bey arong along alongle do pu nelitum chichinine. Sitame chinine ma pute alongle amonit aphansi chinine chot. Alongle abang ke bang amalik dokok saide. Komat amonit ne, sitame nelitum chinilo je latum konane angle pen vangsi ladak abang longle nangkecherai abang dopiklo. Lapen komane atum chiri isi hini lapu kali. Chiri 100, chiri 200, chiri 50 pen akekom ke ave. Lapuson saide si non nelitum thekponlonglo laso area along. 11,000 bighas do, block 1 up to block 4. Total nelitum ene angdaji 11,000 bighas. Lasi la-an alongle non avedet abang ke lake bahera amonit atumsi ladak abang ke nangkecherai pusi nelitum abang ke mathaponlo lapen angthek ta longponlo. Lalo. Tangte nangtum